Sangat memalukan begini yang katanya Raja ASEAN. Thailand di luar dugaan dihancurkan di kandangnya sendiri lawan tim yang selevel dengan antah berantah Malaysia. Tonton video ini sampai selesai, kamu akan terkejut melihatnya. Mohon subscribe channel ini dulu, supaya gak ketinggalan berita terbaru Timnas Indonesia. Begini jalannya pertandingan. Bermain sebagai tim tamu, Korea Selatan langsung tancap gas. Tim berjuluk Taguk Warriors itu kerap menebar ancaman ke gawang skuad Gajah Perang. Iniกันต่อครับเข้าสู่นาทีที่ 6จ่ายบอลผนังเส้นมาจะให้กับทางอีคังอินลึกออกหลังไปครับบอลเปิดยาวขึ้นมาโมงดังคิมินแจแต่ว่าบอลก็ออกข้างครับสุภโชคลองกระโดดไปลุ้นข้างบนที่เจริญศักดิ์นะครับไม่ประมาทเลยครับจังหวะของทางเกาหลีใต้เคลียร์ทิ้งไปก่อนKorea Selatan sukses membuka keran golnya pada menit ke-19 lewat gol yang dicetak Lee Jae-sang. ใกล้ๆวีรเทพครับจะเข้าไปอัดแต่ตรงนี้ฟาวแล้วครับอยู่ใกล้ๆกับผู้สินเลยหัวใจหลักของทีมไทยก็คือเกมป้องกันนะครับต้องละเอียดเลยหาจังหวะซ้ายของอีคังอินตักเข้าไปก็บอลของชนาทิพย์ครับเปิดไปลุ้นให้กับทางสุภโชคแต่มันก็ลึกไปถึงทางโชยอนอูตัดหลังครับให้กับโชคยูซองแต่งหนีแล้วเสาแรกย้อนกลับมาโอ้โหตรงนี้ไม่ทันครับโอ้จังหวะจ่ายย้อนกลายเป็นดีครับให้กับเกาหลีออกนำไปแล้วครับเขาเองก็นิ่งมากๆนะครับโชยูซองนะครับพอหลุดไปเนี่ยแต่งหนีแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านมาหน้าปากประตูนะครับรอเพื่อนที่ Thailand pun mencoba untuk merespon gol tersebut, namun serangan yang mereka lancarkan masih terlalu polos. Sampai laga memasuki menit ke-35, belum ada tambahan gol yang tercipta. มาตรงนี้โอ้โหกลายเป็นจังหวะเขาพอดีไปหมดนะครับโอ้โหสามประสานเกมลุกของเกาหลีใต้อีคังอินบวกกันตัวนี้ผู้สินให้ฟาวล์กับทางเกาหลีไปแล้วนะครับลงมาแล้วก็โดนเตือนพุ่งไปเอาก็ดักไว้ได้ครับเกาหลีแล้วออกบอลมามงดุลครับของวีรเทพไม่ตรงเพื่อนออกด้านข้างลูกทุ่งเหมือนทางเกาหลีใต้มาเจริญศักดิ์หาจังหวะจะเปิดยัดไปก่อนครับแล้วมีฉลับต้องเตะทิ้งไม่ยอมเสียเตะมุมครับทางเกาหลีใต้คินจินซูครับกลุ่มไก่มาลุ้นข้างบนเลยให้ชงเดียวซองโมงแล้วออกมาบอลแรกตรงนี้ครับจะได้ลองวัดดูเบี่ยงไว้ก่อนทางที่การที่เกี่ยวสั้นแต่ว่ากลายเป็นไปเสียฟาวล์ครับ Sementara Korea Selatan masih mendominasi jalannya pertandingan ketimbang Thailand. Tidak ada tambahan gol yang tercipta hingga peluit tanda berakhirnya babak pertama dibunyikan. Korea Selatan unggul sementara atas Thailand dengan skor tipis 1-0. กับซนฮูมินแต่ว่ามันย้อนหลังหลีออกบอลพลาดเหมือนกันเลยบอลที่บอมให้ตรงนี้อีคังอินจะวนหนีทางมิเคลสันครับน่าจะถูกคู่เลยครับคู่นี้มีคนเท้าออกมาบอลแรกตรงนี้ครับจะได้ลองวัดดูเบี่ยงไว้ก่อนทางที่การมิเคลสันแต่ว่ากลายเป็นไปเสียฟาวล์ครับผู้สินมองว่าไปซ้ายของอีคังอินครับเปิดมุดเข้ามาขึ้นโมงว่ายังช่วยกันสกัดไม่ได้นะครับบอลไปเข้าทางแนวรับของทีมอีคังอินเลือกเล่นบอลเปลี่ยนจุดมาติดทางสุภโชคครับแต่บอลจังหวะ2ยังเป็นของทางเกาหลีใต้คืนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับการจะจิ้มตรงนี้ไม่โดนกลับมาคินจิซูเปิดเข้าไปเลยเสาไกลครับมีมิเคลสันกระดกมาซื้อข้างบนครับแล้วนะครับจังหวะเขาบัดขึ้นมาเสียกับทีมไทยแต่เกี่ยวกันไม่ได้เอาเลยครับยังได้ฟาวล์โดนกระแทกครับทางสหรัฐเนี่ยครับขวาอีกแล้วมิเคลสันพักไปก่อนพักตรงนี้เกือบจะโดนขโมยเหมือนกันครับแต่ยังแก้ไขได้มาที่โซนทึมินจ่ายต่อมาครับได้จังหวะอีจะซองจะเปิดมาตามบล็อกเอาไว้ได้คิมจินซูครับมาที่โซนทึมินบังไว้ 2-1 ตามจิ้มตรงนี้ทำได้ดีเลยนะครับทางสุพนันไปโดนดังสุดกลางเกาหลีจะจิ้มตรงนี้ก็วีรเทพนะครับสไลด์คืนกลับมาที่ปฏิวัติ เกาหลีใต้มีโอกาส
Usai turun minum, kedua tim tidak menurunkan tempo permainannya. Korea Selatan masih cukup mendominasi dengan melancarkan serangan demi serangannya ke lini pertahanan Thailand. Korea Selatan pun sukses menambah keunggulannya pada menit ke-54 lewat gol yang dicetak Son Heung-min. ถึงของทางเจริญศักดิ์ติดเครื่องจี้เข้าในเจริญศักดิ์หาจังหวะใส่เลยน้องจังหวะนี้โอ้โหแค่เสาแรกก็ยิงแล้วหมดไปหน่อย ข้างในมีสุภชัยใจเด็ดนะครับโอ้แต่ติดสปีดมาแล้วด้วยนะครับ สร้างโอกาสให้กับตัวเองยิง ออกมาด้านข้างให้กับทางสุภโชคเล่นต่อมาให้ชนาทิพย์หาจังหวะตวัดไปโอ้โหสุดท้ายใกล้กับชนาทิพย์เลือกให้ช่องนี้ถึงครับต้องลองจี้เข้าในเจอบังทางไว้ก่อนครับแล้วสุดท้ายเป็นตั้งเตะจากปากประตู ฝังได้ ทีมช่องนี้ไม่ตรงเจริญศักดิ์จิ้มอีกทีไม่ได้ครับเสียบอลให้กับทางเกาหลีใต้ทำเกมโต้กลับเหมือนกันจากพาหนี 2-1 ทีมไทยก็หยุดด้วยการฟาวล์อย่างโซนเฮืองมินได้โยกหนีทางสุพนันเลือดไหลมายังติดครับสุพนันโมงมาสุพนันตั้งอีกทีหนึ่งยังไม่ไปพลิกเข้าหาด้านในออกมาให้อีกทางอินตรงนี้ของโซนเฮืองมินหาจังหวะสัตว์เสาแรกเลือกยิงยัดมาแล้วโอ้โหแล้วปิ้นครับ 2-0 เกาหลีใต้หนีจนได้ครับ คือเด็ดขาดจริงนะครับลูกยิงของซอนมินเนี่ยครับให้พื้นที่ไม่ได้จริงๆนะครับเอาแบบว่าทุกเกมที่เล่นในฟุตบอลโลกของต้องกับเบื้อง Bintang Tottenham Hotspur sukses memanfaatkan umpan yang diberikan Lee Kang-in. Skuad Gajah Perang tak patah semangat untuk bisa memperkecil kedudukan di sisa waktu yang ada. Namun tim polesan Masatada ECE itu masih kesulitan untuk menembus kokohnya lini pertahanan Taguk Warriors. สุดท้ายไม่ได้ ตัดเกมทางไว้บอมนะครับเอาดี เอาละครับตอกส้นมาถึงเส้นหลังอีกแล้วดึงจังหวะจะเปิดครับทีมอุรุกวัยตามบล็อกไปได้นะครับทางมิเกลสันแล้วเป็นลูกตั้งเตะจะปาประตูทีมไทยที่โซนฮึงมินครับบอลไล่เส้นยังทันด้วยครับโดยทางสุพนันล็อกหนีไปไม่ผ่านทางสุพนันนะครับยอดเยี่ยมเลยครับสุพนันกลับมาสารัฐให้ช่องนี้เอาแล้วก็เดินเข้าทางสุภโชคเรื่องร้องปั่นไซโค้ดตรงนี้มี Korea Selatan menambah keunggulannya pada menit ke-82 lewat gol Park Jin Seop. Pada akhirnya, Taguk Warriors mengunci kemenangan atas Thailand dengan skor telak 3-0. Thailand yang sempat menahan Korea Selatan dalam laga di markas lawan beberapa hari sebelumnya tak mampu mengulang penampilan yang sama saat mereka bertindak sebagai tuan rumah. Thailand justru tak berdaya dan harus menerima gol demi gol dari pemain Korea. Dengan kekalahan dari Korea Selatan, Thailand saat ini untuk sementara bertengger di posisi ketiga klasemen dengan nilai 4. Thailand tertinggal 3 angka dari Cina yang ada di posisi kedua, sementara Korea Selatan perkasa di puncak klasemen dengan koleksi 10 poin. Duel Cina versus Thailand pada 6 Juni mendatang jadi momen penting bagi kedua tim untuk menentukan nasib lolos ke babak ketiga kualifikasi Piala Dunia. ประตูแรกกับเขาในทีมชาติด้วยนะครับ 3-0 ครับจังหวะเป็น Alhamdulillah sukses akhiri kutukan 20 tahun Timnas Indonesia, hanya butuh 1 kemenangan lagi buat lolos ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026. Timnas Indonesia sukses mengakhiri kutukan dengan meraih kemenangan di Stadion Nasional Maidin, Hanoi setelah 20 tahun lamanya. Timnas Indonesia berhasil meraih kemenangan 3-0 atas Vietnam dalam laga keempat grup F kualifikasi Piala Dunia 2026 yang berlangsung di Stadion Nasional Maidin, Hanoi, Selasa. Tim asuhan Shin Tae-yong menang lewat gol yang dicetak Jay Itzes menit ke-9, Ragnar Oratmangoen 24, dan Ramadan Sananta 90+6. Kemenangan ini membuat tim Merah Putih semakin mantap di posisi kedua klasemen sementara grup F kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia. Timnas Indonesia berada di posisi kedua klasemen dengan mengemas 7 poin dari hasil 2 kali kemenangan dan 1 kali imbang.
Dalam pertemuan sebelumnya, timnas Indonesia juga meraih kemenangan 1-0 atas Vietnam dalam laga ketiga grup F di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Kamis. Kemenangan tim Merah Putih di Vietnam ini memiliki arti penting buat Rizky Ridho dan kawan-kawan. Pasalnya, timnas Indonesia sebelumnya memiliki catatan kurang bagus di kandang Vietnam ini. Sungguh mengenaskan usai kalah dan dipecat, media Vietnam sebut Philippe Troussier harus keluar lewat pintu khusus demi keselamatan nyawanya. Usai dihancurkan dari timnas Indonesia, Philippe Troussier disebut harus keluar dari Stadion My Dinh, Hanoi lewat pintu khusus usai kalah dari timnas Indonesia di matchday 4 grup F kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia. Setelah itu muncul kabar sang pelatih mengundurkan diri dari jabatannya. Skuad Garuda baru saja berhasil mencuri poin penuh dengan kalahkan Vietnam 3-0 di Stadion Nasional My Dinh, Hanoi, Selasa 26 Maret 2024 malam waktu Indonesia Barat. 3 gol kemenangan itu dicetak Jay Itzes menit 9, Ragnar Oratmangoen menit 23, dan Ramadan Sananta menit 90+8. Kekalahan itu jelas memicu kemarahan para penggemar. Troussier kabarnya sampai harus mengungsi keluar stadion lewat rute lain. Pelatih Troussier harus meninggalkan My Dinh lewat rute lain untuk menghindari kemarahan penggemar, bunyi artikel Soha. Normalnya tim akan keluar dari mixed zone lewat pintu A3 dan kemudian naik bus. Ketika Troussier hendak lewat, dia dipanggil dan harus lewat jalur VIP. Ini membantunya menghindari amukan fans, tandas artikel itu. Usai laga, petinggi Federasi Sepak Bola Vietnam dalam kurung VFF yang hadir di My Dinh langsung menggelar pertemuan tertutup dengan Troussier. Kedua belah pihak sepakat mengakhiri kontrak lebih cepat yang sedianya baru berakhir pada Juli 2026. Merasa beruntung, Shin Tae-yong salut dengan perjuangan timnas Indonesia dan puas penampilan Tom Haye dan Ragnar impresif setelah hajar Vietnam 3-0. Pelatih timnas Indonesia Shin Tae-yong merasa beruntung. Ia juga salut dengan perjuangan skuad Garuda ketika menghajar Vietnam. Untuk pertama kalinya sejak 2004, timnas Indonesia menang di kandang Vietnam. Skuad Garuda berpesta 3 gol di My Dinh Stadium, Hanoi, pada Selasa. Sehari sebelum pertandingan, saya sudah menyebutkan bahwa rekor ini akan berubah. Jadi semua rekor akan berubah, ujar Shin Tae-yong dalam konferensi pers setelah pertandingan. 3 gol timnas Indonesia ke gawang Vietnam masing-masing dicetak oleh Jay Itzes pada menit ke-9. Ragnar Oratmangoen pada menit ke-23, dan Ramadan Sananta pada menit ke-90+8. Lebih lanjut, Shin Tae-yong juga melakukan penilaian terhadap performa Vietnam. Kekalahan dalam pertemuan pertama dari timnas Indonesia pada 22 Maret 2024 membuat The Golden Star Warriors mengalami penurunan. Suatu hari beberapa rekor bagus juga bisa terpecahkan. Menurut saya, Vietnam kalah melawan kami di kandang kami, jadi mungkin suasana tim mereka menurun dan juga kami mendapat beberapa situasi beruntung hari ini, tutur Shin Tae-yong. Selain itu, para pemain kami melakukan yang terbaik. Mereka benar-benar bermain dengan baik, imbuh arsitek kelahiran Korea Selatan ini.